Los aviones siguen atacando al Palacio de la Moneda. Atención, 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 esto no es una prueba. Repetimos, esto no es una prueba. Hoy 11 de septiembre de 1973, un golpe de estado afectó a las comunas de Valparaíso, Santiago, Chimán y San Carlos. Por favor, busca un lugar seguro. Si no hay refugio, muévase a otro país. Que Dios te bendiga siempre.